Maita Kosantalimai. Obanene usithabathele kuye phezu kwakhe izifo zethu. Wawuthwala umvandedwa wethu. Yathi ngabe sibungobandezelwayo nguThixo. Ungocinezelweyo nguye. Kanti yena uhlathwe ngenxa yezirheqo zethu. Watyunyuzwa ngenxa yezenzo zethu ezigwenxa. Ubetho lokuba sibe noxolo thina lube phezu kwakhe. Siphilisiwe ngemivumba yakhe. Siphilisiwe ngemivumba yakhe. Yesu Kristu unyana kaThixo. Owazalwa intombi Maria. Wevuka ubunzima phansi koPontius Pilate. Khona la endlini. Ngifuna ukuthatha ngendlela ebheke emnqamlezweni. Ukuthi kwakungemnandanga. Kwabula uYesu wafa njengenja. Watyunyuzwa. Ngimona ephuma endlini kaPilato. Pha etrongweni bamnike i-crown of thorns. Bayibethelela bathi wena kuthiwa uyinkosi yamaJuda. Bayibethelela enhloko kwavela igazi. Wafa engonanga. Yesu nena kaThixo. Wasithwala izono zehlabathi. Yes. Olabasana ba. Yes. Ephuma sikhali ebethe umqolo kwavela amathambo. Yes. Waphuma disfigured ngoba bebembetha adume bahluthule nendebe ephila njalo. Abeshuthi indevu bephuma igazi. Xa ephume ebala uPaul uthi imivumba yakhe ayi-39. Ebethwa ngento ethi ke ibetha ibuye nenyama. Aphume endlini kaPilato exhadazela. uMaria kamazi unina because ubuso bakhe babu-shapeless. Ngoba bamlimazile. Ndakaxana. Yes. Uphume weak. Being God. Enxibe ingubo yomkhosi. Unyuka esitratweni saseJerusalem. Ajonge entabeni yohlazo. Evusa igazi. Wadibana nendoda. Wathi kawuphathise lenja. Exhadazela uYesu. Enganikezeli. Efika khona entabeni. Bazolula izandla zakhe. Yes. Bathatha isasekunene, bathatha isikhokwana, I don't know how many inches. Kodwa babethelela kwagqobhozela ethanjeni. Ngoxhaswa ngumthi. Amen. Esajongeleyo kwathathwa ingalo yasekhohlo. Yadityaniswa nomthi kwatsitsa igazi. Wathatha iinyawo zakhe zombini. Zadityaniswa nomnqamlezo. Wabethela phakathi kufinja. Yonke iminqamlezo egolide encedisiwe. In fact, uYesu, he was totally naked. Enganxibanga. Bemdlakaza Roman soldiers. Yes. uYesu wona ubiza nengelosi umzuzu omnye sawuhlandaza abathandekayo iqhibile.